Kanma min pen Ko Bang Kha kici hi. Amau teng thum pen hih khua khat in khua khat zin kawikawi uh hi, ci maw. Tua khua khat a tun uh ciangin ah, inn masa a tuah masakna pen inn khat hong kiu hi, ci. Tua ciangin ah, inn hong kiu ciangin ah kongkhak, inntek nu in ah maw, kongkhak hon hi, ci. Tua inntekte kiangah tua pu thumte in ah maw, inntek nu aw, tuzan no kiangah giak nuam ung, a kingah diam, ci-in ah dong hi, ci. Tua ciangah tua inntek nu in ah, aw, ka lawmpate maw, ka tate om kei ven, hong tun kik uh ciang hong gen kik ning ei, hia lam khawng ah maw, na om phot un la, den ciang sam kik ung ei, ci-in a gen hi, ci. Hih innkuante pen maw, tapa khat nei in ah, a monu tawh amau teng mi li bek om hi, ci. Tua pen amau a monu le a inntek nu pen maw, kitawngtawng, kilem ngei lo. A teeknu tawh kitawng den in innkuan nuam vet lo hi, ci. Tua ciangah nitak ciangah inntekpa ahi zong a tate hong tung. Tua le tua pute, pu teng thum zong inn hong kiu kik in ah, inntekte aw, bang ci den a kong thuget, kong thudot pen maw, kong tung thei ding uh hiam, ci-in a dong kik hi, ci. A dot kik ciangah inntekpa in ah, aw, tung thei mah lu cei maw, tua le hong tum suk vo, ci-in a sam hi, ci. Tua ciangah pu in ah bang ci hiam cih leh, tua le hih inn sungah hong lut ding ka hi uh leh, no ko teng thum pen lut khawm thei lo ding maw, inn sung khat ah pen ka thum vua giak khawm thei lo ding hi ung. Tua hi ciangin ah ko teng thum lakah khat hong tel ding uh teh, kei pen ka min pen Pu Itna hi in ah, ka lawmpa min pen Pu Min Thanna hi in ah, ka lawmpa min pen Pu Hauhna hi, tua teng lakah na deih penpen hong tel un, ci-in ah gen hi, ci. Tua ciang inntekpa in zong, tua le kua